pasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu tabali suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balu tabali suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan disuap kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mulai Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi mengikat. Rintangan disuap kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nanti samantara. Tidak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang menyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mulai Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi